Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Mari kita dengarkan dakwah daripada Teungku Putéh RK. Jangan lupa like, komen, dan di-subscribe ya. Terima kasih. Geutanyoe-geutanyoe pih nyang jeuet keu peumimpin bék galak that tameujanji. Teukot meunyoe na lidah neulapan krek, bah lapan krek geukoh. Meunyoe sikrek ka keu lapan geukoh, sigoe koh. Hana peue tapeugah meunyoe han ék takeureuja, Teungku meutuah. Nyoe uroe nyoe teungoh ajang, yaitu peulemak-peulemak, Teungku. Ya, memberikan iming-iming angin surga kepada rakyat. Coba pikirkan setiap kalimat yang kalian lontarkan, apakah nantinya bisa kalian kerjakan atau tidak? Bék deungon seumena-mena gata uroe nyoe jeuet tapeungeut-peungeut bansa. Bansa Aceh nyoe ka seb that keunong peungeut, ka seb. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. المعظم اسما ومعنى عند الله والمتقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الهداة المستبصرين، أما بعد. Hadirin kaum muslimin, mi dan ayah, sidang pengunjung dakwah nyang sabe geutanyoe gadée bak Allah, beusabe-sabe neulimpahkan rahmat dan hidayah-Nya kepada geutanyoe bersama, dan tiada pernah henti-hentinya geutanyoe selalu mengucapkan puji syukur kepada-Nya di ateueh limpahan karunia yang luar biasa. Coba kita bayangkan, dari mana asal geutanyoe dan ke mana tujuan geutanyoe udeb. Nyoe banbandum ialah han terlepas daripada taklok kudrah dan iradah-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari pertama geutanyoe terlahir sebagai makhluk yang cukup sempurna dan mulia, Allah ciptakan geutanyoe, terlahir geutanyoe lewat ibunda teuh. Ketika lahé hana neupeutanggong sapeue lé Allah. Sampoe óh malam nyoe, sadar ataupun tiada, yang intinya sabe-sabe dalam rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba tanyakan pada diri pribadi geutanyoe masing-masing. Sedari awal penciptaan terjadinya manusia, jeuet geutanyoe sampai trok bak malam nyoe, dét na le ka nikmat nyang neubri lé Allah, dét na le ibadat nyang ka geutanyoe keureujakan sesuai daripada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya, watée tatarek garéh grafik antara nilai ibadah dengan nikmat Allah nyang tapajoh, nyang tapakée, tentu saja mantong le that nikmat dan rahmat Allah nyang neubri keupada geutanyoe seucara cuma-cuma. Teutapi dalam hal ibadah, pakon cit sabe kureueng. Jangankan nyang wajéb, kadang-kadang, Teungku meutuah, ada kebersamaan untuk mengikat tali kokohnya Islam. Kebersamaan geutanyoe merayakan hari-hari besar Islam, yaitu supaya nampak sebagaimana antusiasnya manusia dalam mensyiarkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe pih, Teungku meutuah, uroe keu uroe banyak terjadi kemunduran. Brat that ka terjadi kemunduran dalam hal yang demikian. Apalagi sempat terjadi lagée thon-thon nyang ka leupah, ada program-program yang diciptakan oleh Yahudi. Sampai program tersebut trok keunoe u Aceh dalam ajang Covid. Luar biasa, Teungku meutuah. Covid mampu untuk jibatalkan acara-acara keagamaan geutanyoe. Tidak menutup kemungkinan apabila umat Islam nyoe mantong peucah, Teungku meutuah, ukeue nyoe akan le lom ureuëng nyang beurani meunentang, yaitu keubijakan-keubijakan alim ulama. Taneuk peugét syiar-syiar Islam nyoe mampu, Teungku meutuah, karena keukuatan bukan di kita. Akan teutapi geutanyoe ka leupah deungoe haba gob, sehingga tanyoe mudah untuk dikoordinir, untuk dikuasai dan diperintahkan oleh negara-negara lain yang intinya mereka bukan Islam. Tapi tateupeue atawa hana, nyoe kheueh metode gob dari jameun. Masa Nabi kon, banyak pihak-pihak yang ingin menghancurkan Islam. Nauzubillah. Mudah-mudahan takalon antusias masyarakat bak malam nyoe, khususnya Gampông Pulo Blang, Kecamatan Kuta Blang, umumnya kepada masyarakat sekitar nyang ka trok keunoe, hinoe deuh takalon saboh antusias atau rasa kecintaannya manusia kepada syariat agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahwa bak malam nyoe teungoh tapeugét acara mengenang kembali. Artinya geutanyoe tapeugét ulang tahun, Teungku meutuah. Ya? Meunyoe basa geutanyoe teungoh tapeugét ulang tahun. Ulang tahun peue? Cok seumbahyang. Nyoe keuh ulang tahun nyang tateupeue geutanyoe, yaitu deungon seubutan 27 Rajab, yaitu kejadian yang memang terprogram, meutuah. Bak 27 Rajab. Malam nyoe geutanyoe meungeunang atra nyan. Galak teuh. Kiban ilée jameun watée jak cok seumbahyang, maka tapeugét acara-acara meunoe, Teungku meutuah, untuk kita mengulang kaji bagaimana pengorbanan Nabi geutanyoe. Sehingga meukaitlah, Teungku meutuah, dengan ibadah pokok yang geutanyoe kerjakan, yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ureuëng syik lôn, nyoe neupeutheun guna untuk tapeudeuh bahwa geutanyoe mantong galak, mantong cinta kepada agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hadir dan turut meramaikan acara, hana tapeugah jeuet mi. Tapi bak Allah ka deuh neukalon, nyoe keuh hamba-hamba lôn nyang cinta terhadap syiar-syiar agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan lagée nyoe berkumpul geutanyoe bak malam nyoe, mi meutuah ayah nyang berbahagia. Beumeunoe Allah peusapat singoh, baik itu bak uroe bangkét, seulayaknya lah geutanyoe meuharab tageumadé bak Allah, beuneupeusapat pula geutanyoe di dalam syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah. Salah salam geutanyoe alamatkan dalam leumueng manusia mulia, termulia di kalangan manusia, dari awal penciptaan manusia sampai tiupan sangkakala teuka. Manusia yang kamel, itulah Nabi geutanyoe yang geutanyoe cintai, pula dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemuliaan yang diberikan oleh Allah meliputi dunia wal akhirah. Habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe tageumadé bak Allah. Tameulakée, tameudoa, "Ya Allah, curahkanlah nikmat, rahmat, kesejahteraan, dan kasih sayang-Mu, ya Allah, kepada kekasih-Mu yang merupakan Nabi kamoe, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarganya, para sahabatnya yang mulia, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama zaman, Sabe tameulakée bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Saidi, ya Maulana. Neulindong kheueh ulama kamoe, ya Allah. Bil khusus kepada ulama Aceh, umumnya kepada alim ulama nyang na lam bumoe Allah ban sigom donya. Beusabe-sabe dalam lindong Allah. Karena nyoe adalah peunentuan bak geutanyoe masyarakat bandum teuh. Dan apabila nyoe han tatem meudoa mi meutuwah, akan takalon fitnah kepada ulama cukup that raya, Teungku meutuwah. Nyan payah tarok ie mata geutanyoe mi meutuwah. Hana teumpat geutanyoe tajadikan peumimpin teuh. Teumpat kita memintakan bagaimana yang menyangkut dengan satu paham atau pokok persoalan dalam agama. Tah kok teutap bak ulama, Teungku. Maka kita jaga kemurnian, kemuliaan, marwah daripada alim ulama. Karena kokoh that Aceh nyoe jameun kon jithée beuneupatéh mi meutuwah. Kon karena di Aceh na giok beuneupatéh. Kon di Aceh karena na beureutoh minyeuk. Peucit karena di Aceh mantong bersatu umat dengan para alim ulama. Neusi bayang ju sejarah-sejarah awai, Teungku meutuwah. Ha? Sampai gadôh akai Belanda. Belanda gadôh akai, kiban cara tapeutundok ureuëng Aceh. Ha, pike nyoe. Sigoe neukomando lé Teungku Muhammad Amin atau Teungku Muhammad Saman. Ya, yang kita kenal Teungku Syik di Tiro. Sigoe ngon kalimah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sontak ubena umat muslim di Aceh, ureuëng Islam, Teungku meutuwah, geubeudôh geujak jihad. Sigoe lagée komando, sidroe ureuëng jeuet. Nyan dum kompak Aceh tempo dulu. Ma uroe nyoe, ya uroe nyoe neupike-pike keudroe lah. Ilôn meunyoe lôn pike mandum pih han yue teumike sit lôn. Ilôn takira ka aneuk miet that mantong, ôk kabeh putéh, Teungku. Pakon, Teungku? Hai bak tiep malam teumike, idroe neuh pih han tem bantu. Ha, dak meudeh sigoe-goe neujak keudeh bak lôn, nyoe Teungku malam nyoe neujak éh droeneuh, keuneuk teumike lé awak lôn. Nyang meunan barô imbas. Nyoe sidroe teuh inan, cuma ilôn ikhlaih. Lôn neuk peulahé ikhlaih. Memang ikhlaih kon barang tapeugah, Teungku. Ha, barang tapeubuet. Karena akan mencerminkan kegiatan kita berbuat secara ikhlas, nyan cit deuh, Teungku, kon dari droe. Kon pat nyang taduek tapeugah lôn ikhlaih, Teungku. Lagée ureuëng saba, lôn pép-pép i rumoh, hampah i rumoh, geusipak pintoe-pintoe lom. Geuteubiet bak keudè ideh, beungéh keu ureuëng meukat kupi lom, geusipak pintoe-pintoe keudè lom. Kheun lé gobnyan, "Saba, Teungku." Nyoe teungoh kusaba. Pane saba keuh nyan? Ya, mati. Bék salah peuduek. Inti jih mi nyang meutuwah nyang berbahagia, bék salah peuduek. Kita manfaatkan situasi dan kondisi uroe nyoe itu untuk kemaslahatan rakyat dan bangsa Aceh yang mulia. Itu harapan. Ha? Hana peureulée tiap grup saboh-saboh, sidroe timu, sidroe barô, sidroe barat, u tunong, grup saboh-saboh tu, nyang meutam pake di sabe keudroe, nyan kon nyang geutanyoe inginkan. Mandum tanyoe. Karena meunyoe hana mandum ulée tapeusapat untuk maslahah Aceh, hana cara, Teungku. Ha? Tapeugah di tanyoe, "Oh, Teungku, ini dari ajang ini boleh, Teungku." Kon. Beuneutot keu meunyan jeuet, kon, Teungku. Nyang pat pih mantong Quran. Ya, bék tapeugah haba brôh putôh dia. Aceh nyoe han akan jalan dan tidak akan bersatu, Teungku. Nyan poin, Teungku. Neugaréh miyueb. Apabila agama kalian nomor duakan, kon ka nomor satukan. Neukalon jeuet, Teungku meutuwah, neukalon pergerakan uroe nyoe. Toh pihak nyang na mengutamakan atau mengedepankan agama Allah? Hana. Ka lheueh talum hana. Oh, teukeudi na, han ék tapeubuet. Han jeuet takeurija. Makanya butuhlah kekompakan, beukompak. Ureueng inong peureulée keu ureueng agam, ureueng agam peureulée keu ureueng inong. Ureueng gasien peureulée keu ureueng kaya, ureueng kaya peureulée keu ureueng gasien, ureueng bangai peureulée keu ureueng carông, ureueng carông pun peureulée keu ureueng bangai, Teungku. Iteng lé gob, ma ureueng carông pat peureulée ureueng bangai? Meunyoe teukeudi hana sibangai nyan, han deuh sicarông hai bangai hai. Ya kan? Kan balek kheun bangai. Ngon gara-gara na sibangai, leumah ta-eu sicarông. Meunyoe teukeudi bangai mandum, kiban taneuk eu carông nyan? Atau carông mandum, pat taturi na ureuëng bangai? Mandum geutanyoe peureulée. Tokoh politik juga perlu kepada alim ulama. Ulama penting cit na tokoh politik. Mandum geutanyoe saling memerlukan. Jadi, bék ban ka tacén sang-sang sidroe keu hana peureulée lé awak nyoe. Mubuet ju teungku. Adok ju, dodoi-dodoi, sampai angoh. Alian pajoh keudroe. Bék lé peugét mumang di ajang-ajang nyang lagée nyoe, bék lé peugét mumang. Nyoe kon lé 2023, 2024 ka. Jadi bangai-bangai awai, meunyoe emang hana teuho ba bangai nyan, ya seudeukah keu manok lah. Na iték, i rumoh jok iték biu. Hah? Kon le ka iték-iték ka abéh carông tu. Carông iték nyan icok keu droeneuh, bangai droeneuh jok keu iték. Enteuk tée karab-karab buleuen Molot kon ka tasi, ka meusi bangai. Nyang meunan, boh keudeh bangai nyan, bék lé peutimang bangai. Jeuet mupake sabe bansa gara-gara tiep peuleumak boh gob. Meukan jameun kon ka bangai teuh. Peuleumak boh droe kali nyoe. Ya? Nyan sang neuteuoh pahami kalimat nyan, umi meutuwah. Maka ciptakanlah persatuan dan kesatuan, ini yang paling utama. Sebagaimana bak malam nyoe teungku meutuwah, luar biasa acara. Lôn kana lôn tamong rot likot bunoe. Lôn pike gét pura-pura keu acara malam nyoe. Gét hana ureuëng keu sang. Rupanya ikeue ka peunoh babah jalan. Nyoe malam nyoe meunyoe teukeudi tapeuduek kotak peue nyan, TPS, cok. Yue piléh lôn mandum ka meunang lôn. Tapi nyang keu golom teuntée, nyang hinan teungoh tahôi ureuëng tayue top tanyoe kan. Neupiléh lôn. Teungoh geujak keunoe meukaleueng ngon teungku kamera empat geujok ôn 100 ribée. Nyang keu hinan kumat ureuëng dum. Jauh utak bansa di jameun keu jameun han glah-glah ngon peukara nyan. Bék neupeuhi lah, bék that hi hari geutanyoe sebagai calon penghuni neraka bék. Bah icok keu gob keudeh. Ya, kita patut bersatu ureuëng syik lôn ngon perangkat desa beugét sebagaimana kita muliakan mereka. Mulia that teungku imum, teungku meutuwah lam gampông. Geutem pike mantong peukara lagée nyoe. Gurée geutanyoe nyang mulia, raja imum dalam gampông geutanyoe, ini perlu kita perhatikan. Teukalon meunasah, kok lagak. Lôn teuh lôn kalon meunasah, ya Allah, meunasah barô goe. Meunyoe meunasah barô, biasanya nyang seumbahyang nyang keu dara barô. Teungku linto. Laén hana pun harab. Biasa mah inoe hana teupeue kan? Na beuet di meunasah nyoe? Na? Ureuëng jak na? Ha, biasa beuet memang na, dumpat na, jak nyang tan. Óh lheueh nyan peugét, peue kheun rapat beuet. Oh, hayeue that keudeh. Teungku Imum duek ban jakeu, Bapak Geuchik nyang kita muliakan, turut hadir Bapak Sekdes dan juga tuha peuet, tuha lapan, ubé pih raya ureuëng nyan. Meunyoe hana neujak bak beuet, khauri udeb, khauri maté, kamoe teutap hana jak. Nyang keuh na lam meunasah sagai su nyan. Bupane jak meunyoe muloh teungku. Neuci sie leumo, ngon tuboh awai trok nyan. Tanyoe peugét peuraturan teungku, mubarô jalan peuraturan, geutanyoe nyang peugét peuraturan nyang peubuet phon, nyang ipatéh gob. Nyoe neujak beuet, meunyoe hana neujak beuet, neu-eu beuet, neu-eu beuet, neu-eu beuet, memang ka beutôi gob eu-eu keudroe. Tanyoe jaklah di barisan pertama. Kita kan seorang pemimpin. Bagaimana kita mau mengajak pengikut untuk mengikuti apa yang kita pimpin? Keuneuk pimpin masyarakat kepada jalan yang baik, ya kitalah. Geutanyoe nyang ikeue jak bak jalan kebaikan, baru pengikut ijak bak kebaikan. Itanyoe kadang sibuleuen peuet goe pertemuan, kadang hana deuh tanyoe mim dua. Ni coba nyoe tanyoe taralat tapeurbaiki lah. Bagi tanyoe bak taduek keu peumimpin pih kon mudah-mudah that, kon mangat-mangat. Taduek tanyoe keu peurangkat gampông geumeudua. Hana deuh bak teumpat beuet. Tayue teuk gob. Neujak bak teumpat beuet teungku, maté hai tem jak. Tapi hana peue neuhireuen droeneuh sebagai perangkat gampông nyoe, hana peue neuhireuen. 2024 jeuet neukalon di mana saja tempat. Ateueh nama tempat agama, baik itu dayah, balai pengajian, meunasah-meunasah, nyoe akan sepi, Teungku. Oh, hana patéh eunteuk ta-eu. 2024 nyoe ajang droe. Karena geutanyoe asai toe kepada kebaikan, keburukan akan jiôh. Asai toe kepada keburukan, kebaikan akan jiôh. Hai tem sapat jih. Wala talbisul haqqa bil batil. Hai tem sapat dua hal yang berbeda jeuneh. Nyang kuto tatempuh, tetap kebaikan akan igeusé jak ho laén, Teungku meutuah. Barangkapeue masalah, barangkapat teumpat. Makanya, beutimbul dari até geutanyoe untuk menempuh kepada jalan kebaikan, terutama geutanyoe perangkat-perangkat desa. Mulia droeneuh, termasuk ketua pemuda nyang lé droeneuh nyan turut neukoordinir para pemuda untuk menyukseskan acara bak malam nyoe, luar biasa. Dan droe-droeneuh para pemuda, kamoe nyang tuha-tuha mengucapkan ribuan terima kasih. Sebagaimana droeneuh mantong neutem pako kepada agama Allah. Mantong neutem meuruôh reuah neumeuhék-hék nyang lagée nyoe rupa, Teungku meutuah, rayeuk that balasan Allah singoh. Sikrek kalimat nasihat yang disampaikan oleh Teungku penceramah, ya, dapat diamalkan oleh seorang pendengar. Nyan pahala trok cit bak droeneuh, saboh sidroeneuh, hana bagi, Teungku. Ha? Pahala yang ikut menyebarluaskan agama Allah Subhanahu wa Taala. "Ballighu anni walau ayah," kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampaikanlah akan satu ayat, walau itu sepatah kata yang asalnya daripadaku, kata Rasulullah, kepada saudara-saudara kamu sekalian. Sebarluaskan kebaikan-kebaikan. Peugah. Demikian droeneuh mi dan ayah yang berhadir. Istimewa kepada jamé-jamé geutanyoe, termasuk dari Kabupaten Bireuen, rombongan juga turut hadir untuk meramaikan acara. Juga panglima geutanyoe nyang pat turut hadir juga, Cut Bang geutanyoe, Cut Bang Koboi, panglima geutanyoe nyan. Lôn termasuk teuma akrab ngon beliau, mungkin malam nyoe lé han geutem ngon lé ngon lôn han teupeue. Sayang Teungku meutuah, bansa geutanyoe watée takalon sayang that uroe nyoe pih tarok ie mata. Maka berulang kali mi, pertama ilée, bak neuduek nyan Teungku meutuah, bak neuduek nyan, ucapkanlah syukur dalam hati geutanyoe kepada Allah. Kenapa? Mi, nyoe geutanyoe malam nyoe mi, roh dalam nuansa istimewa dalam buleuen Rajab. Neusi bayangkan tiga mi, bukankah bulan Rajab thon nyang ka lheueh, ka lheueh goe? Na goe. Rajab thon nyang ka lheueh mi, mantong na syedara geutanyoe, na mak teukadang mantong, abang, keuluwarga. Tapi neubayangkan malam Rajab nyoe, malam nyoe mi, buleuen Rajab thon nyoe. Banyak syedara-syedara geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Mak geutanyoe kadang thon nyang ka leupah mantong bak thon nyoe lam buleuen Rajab thon nyoe hana lé ka geuwoe bak Allah. Artinya, kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk memperbaiki amal kebajikan. Tateupeue mandum mi meutuah, peue atra peristiwa dalam buleuen Rajab istimewa mi. Dalam kitab També, walaupun ka kayém neudeungoe kisah nyoe mi meutuah, tapeugah biôk-biôk sapat mantong. Dalam kitab També oleh muallif atau Teungku Musannif neuceuritakan kisah watée neumeudawa, tapi béklah meudawa kalimat, bahasa saling mengagungkan antara langit dan bumi. Ha, nyoe ka kayém neudeungoe. Langét berseru bahwa lôn nyang leubeh hebat, lôn nyang leubeh agong, karena bak lôn na bintang, na buleuen dan sebagainya, lagak that lôn. Gata hai bumoe, meunyoe hana yaitu perhiasan yang diberikan Allah nyang meutepek bak lôn, nyang lengket bak lôn, sungguh bumi tidak akan kelihatan seupôt. Maka ipeupeungeuh lé buleuen, buleuen bak lôn hinoe i langét. Bintang, mata uroe, mandum i langét. Kheun bumoe, hayeue dan agong that lôn. Leubeh lôn. Itanyong lé langét, peue atra teuma nyang ka leubeh that droeneuh? Geupeugah lé gobnyan, Ka'bah hinoe di bumoe. Laju neujaweueb lé langét, Ka'bah asal mula hinoe langét, Baitul Makmur hinoe langét. Jih adalah bayang Ka'bah, zahirnya ho langét, u bumoe. Ka teuduek bumoe. Tapi lagak that lôn lom. Karena pang ulée segala nabi dan segala manusia lat batat kayée batée yang dimuliakan Allah dunia wal akhirah, Rasulullah tempatnya di bumoe. Nyan na tom neudeungoe-deungoe Teungku meutuah, nyan lam kitab Tambih na neupeugah. Nyoe kipah angén brok hana saboh. Nyan bak watée nyan Teungku meutuah. Óh watée neukheun lé bumoe, Rasulullah manusia mulia hinoe bumoe beuh, kon i langét. Nyan hinan teuduek mi meutuah. Lôn keuneuk wét u binéh bacut Teungku meutuah dalam peukara nyoe. Na paham Teungku, paham. Lôn teumé WA paham nyan ka ieu u daerah Peusangan. Bahwa Allah di langét, nauzubillah, nyan paham murtad. Enteuk meunyoe hana seunang Teungku, selesai dakwah duduk kembali, taluruskan ata nyoe. Meunyoe memang geutanyoe ureuëng berakal, neusi pahami, ketika terjadi dialog antara langit dan bumi, langét cuma ipeugah bak bumoe, "Mata uroe nyang pat bak lôn, langét nyan bintang bak lôn, buleuen bak lôn." Adam deh ka itamah saboh teuk. Watée bumoe geupeuhayeue droe geuh, "Nabi Muhammad nyang pat lam bumoe beuh." Adam deh ka iseuôt langét, "Hai, Nabi Muhammad itu makhluk. Kepunyaan makhluk itu Allah. Allah nyang pat sajan lôn." Hana goe peugah. Itu dalil. Bék gadoh neujak peugah droeneuh Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah bersemayam di ateueh arasy, geuduek ateueh kurusi. Nyan peukara nyoe han seuleusai-seuleusai Teungku meutuah. Maka jih droeneuh ka neukubah keudeh buku-buku peulajaran, neujak keudeh bak-bak ulama meudan neujak beuet. Kon peureulée malém, ét maté han murtad mantong ka jeuet. Meupeu peugét bangai lom Allah i langét. Meutameudoa Teungku meutuah, meukroh tangieng u langét, han jeuet ngieng u langét. Bék droeneuh watée neumeudoa, "Ya Allah." Hana pat-pat mumang. Meunyoe sabe-sabe Islam teuka jeuet. Ya, meunyoe sabe-sabe Islam. Ilôn thon-thon 98 jameun pernah lôn jak-jak woe u Medan Teungku meutuah. Ya? Keuluwarga daripada arwah abi lôn, nyan mantong peuduek-peuduek boh kayée Teungku, ikeue patong nyan. Jak droe kuat sangak, peue kai peugah patong. Nyan awaknyan hana jiteupeue Islam. Ilôn lôn seumayang inan Teungku meutuah. Neusi bayangkan, ilôn watée lôn meudoa watée nyan, 98 droeneuh ka mantong manyak-manyak. Ya Allah. Ija awaknyan hana muphom, itangak di watée. Itanyong bak lôn. Jadi berdoa, sebutannya apa? Lôn peugah, Allah. Allah itu siapa? Tuhan kita semua. Tuhan kita semua dunia dan akhirat. Hana laén Tuhan. Manfaat Tuhan meunoe ideh. Nyang hana mampu peugah nyoe. Meunyoe teukeudi kon ideh, kupusin sangak keudeh. Maka jih, meudoa kalon watée meukroh. Han jeuet Teungku. Ka keuh siteuntang mata mantong keunan ukeue ka jeuet Teungku. Nyan meudoa. Makanya tatanyoe keuh jikutip lé awaknyoe. Nyoe tanyoe kon meunoe, kiban cit meudeh. Nyan kon peureuté beuet nyan. Peureuté cok keusimpulan keudroe. Nyoe kon bahasa-bahasa nyang menyelamatkan akidah ummi, ayah. Mandum geutanyoe nyang berhadir. Bék ikot-ikot paham nyan. Paham memang sesat, donya kon ka sesat. Enteuk itamong keupada paham Mu'tazilah Teungku meutuah. Ha, paham Mu'tazilah, Syiah. Jai that-that paham-paham singoh nyang terpecah, nyang memang singoh jeuet keu ahli neuraka, nauzubillah. Nyang seulamat geutanyoe, kata Rasulullah, Ahlus Sunnah wal Jamaah, ma ana alaihi wa ashabih. Ureuëng syik lôn, berpegang teguhlah, wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpegang teguh geutanyoe kepada syariat agama Allah, bak taloe agama Allah, ikuti para alim ulama, wa la tafarraqu, dan bék sagai-sagai geutanyoe saléng tameucre bri ureuëng syik lôn. Takalon peristiwa demi peristiwa, buleuen demi buleuen, itu diagungkan. Bahkan kemuliaan buleuen Rajab Teungku meutuah. Neukalon siapa pun geutanyoe nyang memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa Taala, ini dijanjikan oleh Allah akan diberikan pengampunan, keistimewaan Rajab. Neukalon mi meutuah, ureuëng nyang bersedih dalam buleuen Rajab, manusia. Tapi bagaimana makhluk? Langét makhluk, bumoe makhluk. Ketika terjadi perseteruan, kheun lé bumoe, "Hayeue that kamoe Nabi Muhammad hinoe." Sampai wafeuet Nabi Muhammad, neuseumiyueb i bumoe. Itu adalah kekasih Allah, manusia agung. Sedihlah langét. Watée seudeh langét jak nyang meungadu bak Allah, "Ya Allah, bukankah Engkau saboh zat yang menerima pengaduan dari hamba-hamba-Nya, yang ketika hamba-Nya memohon pengampunan, langsung Engkau memberikan pengampunan? Ya Allah, lôn seudeh that, ya Allah, uroe nyoe, ketika lôn dibanding-bandingkan lé bumoe dan dikaitkan kepada kekasih-Mu Muhammad. Kenapa Muhammad hanya Engkau peukheun izinkan untuk dunia saja, untuk bumi? Ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh, neupeuék keunoe Muhammad kekasih Droeneuh, manusia yang agung, supaya keagungannya meliputi kepada seluruh jagat langit." Neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, akan neupeuék untuk sama-sama mendapatkan kemuliaan ateueh kedatangan Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe asal mula mi meutuah. Maka dalam peristiwa nyoe, Allah neupeurintahkan neuhôi malaikat Jibril mi. "Jibril, piôh gata dari berzikir. Peulom Izrail, bék cabot nyawöng bak malam nyoe meusaboh." "Man peue na, ya Allah, peue ka kiamat?" "Tidak. Malam nyoe adalah malam istimewa. Jak gata keudeh lam syeuruga, piléh saboh burak nyang cukup lagak, nyang cukup tari, jak jeumput kekasih lôn Muhammad ba keunoe." Nyan istilah bahasa geutanyoe mi meutuah. Beudôh malaikat Jibril, ban neutamong lam syeuruga, burak 40 ribée rata-rata mi meutuah, mandum lagak. Tapi neukalon saboh burak nyang teungoh beuseudeh. Nyan hana payah taceurita beudetil that keudeh, karena ini sudah kisah yang sering tadeungoe. Neucoklah burak nyang teungoh beuseudeh nyan, karena sudah merindukan Rasulullah 40 ribée thon mi meutuah. Ada riwayat yang menyatakan 40 tahun lamanya teuka kerinduan bak perasaan hati burak, sehingga neupeugah lé burak, "Meunyoe teukeudi lôn han meuteumé kalon wajah mulia Muhammad sebagai kekasih Allah, han meuteumé kalon, maka seumeu udeb jeuet han lôn pajoh beurangkapeue makanan karena dibakar oleh kerinduan yang luar biasa." Mi nyang meutuah, neucok burak nyan jak jeumput Nabi geutanyoe mi. Neupeuék keudeh u langét nyoe kheun tanyoe, tapi bahasa nyan payah neuralat. Bék lé peugah mé u langét. Ipike gob i langét na saboh teumpat bertemunya antara Allah dengan Rasulullah, itu salah. Memang bertempat untuk siapa? Untuk Muhammad. Kon untuk Allah, karena Allah tidak membutuhkan tempat. Hana peureulée teumpat. Nyan malaikat Jibril nunggu 'et Sidratil Muntaha, seleubeh daripada nyan hana teupeue peue atra, di mana, kiban cerita hana teupeue lé nunggu. Geutôb abéh, nyang teupeue Allah dan kekasihnya. Nyoe atra nyoe pih na jipeupleu uroe nyan siat kisah nyoe. Hinoe di Aceh si keujadian. Watée nyan mantong arwah Allahyarham Abu Tu, lôn jak, lôn klarifikasi, nyoe meunoe, nauzubillah, murtad. Allah meurumpok ngon Nabi lagée geutanyoe meurumpok ngon dara barô. Nauzubillah, hati-hati teungku, ka trok u Aceh paham nyan. Kiban meurumpok linto ngon dara barô teungku. Apa keujadian bak malam peurtama nyang meunan geuisyarah? Kiban hi teuma tapeugah. Berarti Allah meuhajat that keu makhluk, ka membutuhkan tempat, karena dara barô ngon linto meunan, nyan keuh inan isé di akidah tigese, naudzubillah. Hati-hati ureuëng cilon. Nyoe dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Neukalon mi meutuwah bagaimana pengorbanan Nabi geutanyoe. Ketika Nabi neukalon Allah Subhanahu wa Taala, teuka mi lam até Nabi, dak jeuet i donya nyoe bék lôn mantong nyang meuteumé kalon Allah, bék lôn mantong nyang geuisrakan lé Allah. Akan teutapi umat-umat lôn nyoe, umat lôn beujiteumé rasa inoe i donya. Nyoe keuh asal mula mi meutuwah. Neuteupeue lé Allah apa geurangan nyang teujadi dalam até Nabi. Sehingga mi, dak surah geutanyoe teuh tajak. Tajak bak tuan, tajak bak saudara. Watée takalon sesuatu hawa teuh. Boh giri na ikeue rumoh sang hawa. Meunyoe ureuëng hawa kon kalon treb-treb that tahe kalon. Geuteubiet ureuëng po rumoh, geuteupeue jih nyan sang hawa boh giri. Geucok pasoe dalam plastik teuboh, simpan puwoe. Karena sayang, kedatangan geutanyoe pun merupakan kemuliaan bagi mereka. Watée takalon treb ateueh boh giri, teuingat geujok, bati hawa keu boh giri, geupot geujok keunoe. Rasulullah mi watée neukalon Allah, tapi béklah ngon kalimat tahe mi, tapi neuteupeue rahasia di balik tatapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga watée Nabi neuneuk balek, neuneuk woe keunoe bumoe, seolah-olah lagée meunyoe bahasa geutanyoe, neujok bungong jaroe lé Allah. Seumbahyang nyan bungong jaroe Nabi watée neuk woe keunoe. Peue kaitan? Inilah kaitannya. Salat itu merupakan mi'rajul mukmin. Jalan mi untuk berjumpa dengan Allah, walau geutanyoe kon melalui neuterbangkan dengan burak u langét, tapi rot melalui seumbahyang mi meutuah. Keu jih tanyoe bék jiôh ngon Allah. Cara taneuk peutoe droe ngon Allah melalui salat. Nyoe buleuen-buleuen Rajab memperingati cok seumbahyang, ulang tahun seumbahyang. Maka mi ayah nyang meutuah nyang berbahagia, neucuba renungkan bak malam nyoe berapa banyak salat yang telah kita tinggalkan. Dit noe ka umu teuh padum le seumbahyang nyang takeubah. Neusingat, mandum teuh, ya. Kon droeneuh sibagai pendengar. Lôn singoh lôn peugah keu droe lôn. Tanyoe na si nyang tinggai-tinggai jameun, watée masa muda-muda teuh, cit tanyong mi meutuah, ka lheueh tabayeue peue gohlom? Maka jih kadang-kadang udeb geutanyoe sigoe-goe nyoe, sigoe-goe gét-gét keuneuk kon geuthang. Tanyoe seumaken hari seumaken jiôh ngon Allah tanpa kita sadari. Salat yang kita kerjakan pun apakah sudah sesuai tuntutan syariat agama Allah? Peue ka beutôi? Maka jak beuet syara meutuah. Watée na pengumuman di meunasah, datang, troh keunan tabuka kitab. Hai buka kitab bak geutanyoe peue han teuoh droen. Tabuka lheueh seumayang mugreb. Bu ka lheueh. Na meugilho ulée kok meusén bak igoe. Jak u meulasah keunan tacungke-cungke igoe keudroe. Teungku Imum seumeubeuet ju-ju. Malée na inoe, na ureuëng jak seumeubeuet nyan na. Nyang keujeuet peugah pengumuman Teungku Imum, Teungku Imum tanyoe gurée geutanyoe, Bapak Sekdes. Nyang peugah pengumuman neuubah sigoe-goe. Sigoe-goe neuubah neupeugah pengumuman. Lôn daerah Peusangan, Teungku, daerah Peusangan, tapi bék lôn peugah gampông. Pernah malam Ramadhan, undangan imam taraweh, lheueh seumbahyang taraweh, ceuramah beu. Watée ceuramah geubuka tabeng lé Teungku. Lôn dong, ya Allah, pakajeuet dumnoe ureuëng seumayang taraweh. Nyan baru 10 yang pertama. Bagaimana 10 yang pertengahan dan 10 yang akhir? Ureuëng ka abéh gadoh. Teungoh lôn ceuramah nyan ku, hana rayeuk-rayeuk lôn peugah haba. Hampah. Sabab lôn teupeue Teungku, ramé that masyarakat gampông nyan, ramé that. Pakon jak seumbahyang dumnoe ureuëng. Keubeutulan malam taraweh nyan turut hadir Bapak Geuchik dan Teungku Imum. Lôn lakée idin. Pak Geuchik, lôn lakée idin dak jeuet. Lôn peugah pengumuman inoe. Oh jeuet Teungku, peugah pengumuman. Bunoe teupeugah haba biasa ubeuet tu. Lôn putoe teuk mi. Pengumuman, kamoe bithèe keupada masyarakat gampông nyoe, berhubung salat taraweh ka abéh, ka jeuet neujak Teungku, kareuna na bantuan dari Bupati, breueh saboh sak sapo, minyeuk makan sikilo sapo, saka, teupông, glah keu uroe raya. Nyan beuneupatéh, beukareuna Allah, empat cahya nuraka nyoe. Alèh lôn ceuramah aju, bacut-bacut mantong lôn meusu pakai suara loudspeaker dalam. Ka mulai trok sidroe-droe Teungku, bak pageue-pageue meulasah ka mulai that ureuëng nyan. Nyang peureuté deuk nyan. KK sikrek sapo bak jaroe, KTP sikrek sapo, dah ho inan. Nyang bak seumayang ta ureuëng. Nyang ka lheueh lôn peugah, di Peusangan keujadian nyoe. Eh? Ikheun lé Teungku Imum, "Gurée, kiban cara nyoe tajai ka trok ureuëng, bah beukeumah keu idéh nyan." Bék tapiôh-piôh nyoe. Ha? Taceuramah aju, taceuramah aju tanyoe. Ilôn ceuramah aju-aju. Biasa kan ceuramah meunyoe lheueh taraweh kan 9.30. Teungku bék tajam, Teungku. Hai, ureuëng mita seudeukah bék tajam. Meunyoe tajam hana péng. Bèk tajam, bèk tajam. Nyoe hana geuboh lom neudong inan. Nyan teknik minta seudeukah. Droe han tanyong. Ka keuh lôn ceuramah jih lôn. Ka 11.30 deungoe. Ureueng lam meunasah ka cikok geukhém inan. Lôn peugah lôn bèk neupeurok-peurok bah beujra keunan. Beuneupatéh lôn teungku meudoa. 1.30 mantong geudeuhoh inan. Nyang keudua meunyoe keumpeuen. Hati-hatilah ureueng silông, hati-hatilah. Ibadat kita tingkatkan. Le geutanyoe mantong atra teukeubah-keubah seumbahyang dum jameun-jameun. Pajan ka lheueh tabayeue? Ha? Nyoe keuseumpatan. Oh, hana cit lom neutem bayeue lam buleuen Rajab, pajan neupreh teungku meudoa? Pajan neupreh lom? Neukalon peristiwa watèe neubeurangkat Rasulullah neujak, dihantar atau diberangkatkan melalui burak dengan malaikat Jibril. Macam peugeuteun geuteumé kalon mi meudoa. Macam peristiwa geuteumé kalon ngon dua mata beliau. Sehingga di setiap pertemuan demi pertemuan terhenti beliau. Neukalon mi meutuwah, ayah berbahagia, peristiwa dalam neraka, ureueng teungoh geukoh-koh lidah. Geukoh lé lidah, teulheueb lé, meusambong lé, geukoh lom, teulheueb lom, geukoh lom. Sabe-sabe dalam geukoh-koh, teudong Nabi geutanyoe neutanyong bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, peue atra tamsil nyoe Jibril?" "Nyoe di kalangan umat gata, hai Muhammad. Nyoe nyang ureueng masa lam donya galak that meunebar, yaitu kebencian kepada orang lain. Sering that mereka berjanji memberikan iming-iming kepada masyarakat, kepada rakyatnya, tetapi tidak pernah ditunaikan. Inilah balasan Allah nantinya di yaumil qiyamah." Teudong Nabi mi meutuwah sedih. Maka teukeunang kisah nyoe mi, geutanyoe-geutanyoe pih nyang jeuet keu peumimpin bèk galak that tameujanji. Takot meunyoe na lidah neulapan krek, bah lapan krek geukoh. Meunyoe sikrek ka keu lapan geukoh, sigoe koh. Hana peue tapeugah meunyoe han ék takeureuja teungku meutuwah. Nyoe uroe nyoe teungoh ajang yaitu peulemak-peulemak teungku. Ya, memberikan iming-iming angin syurga kepada rakyat. Coba pikirkan setiap kalimat yang kalian lontarkan, apakah nantinya bisa kalian kerjakan atau tidak? Bèk deungon seumena-mena gata uroe nyoe jeuet tapeungeut-peungeut bansa. Bansa Aceh nyoe ka seb that keunong peungeut, ka seb. Geutanyoe uroe nyoe na reuncana keuneuk peungeut caleg pih na. Ikheun lé tim ses, "Ikei kali nyoe keuneuk peungeut caleg, beu ék kubloe moto." Ijih neuék keu caleg, ék peubloe moto, hana jipeue jih. Duek-duek awak nyoe peureute-peureute tim ses, ha? Na tim ses neupike-pike droeneuh bacut, hana peue that neugrôp-grôp tarian, gob ék. Droeneuh rukok HD tetap kembali kepada rukok HD. Rukok Haji Daud, putra raya that su teuma. Ha? Ikheun awak nyoe sigoe-goe kon jeuet tatak caleg, han jeuet. Ilôn nyang beungèh-beungèh guci, tapi nyang han jeuet-han jeuet, tapeuseulamat bansa teuh daripada ipajoh até ngon atra hareuem. Neukalon teungku, tiba-tiba meu'ah kepada seluruh caleg, ya. Ijak caleg bak gampông droeneuh, iduek bak keudè kupi. Kheun awak nyoe, "Eh, caleg, nyan nyang minta suara." Kheun awak nyoe, "Kapeusapat ju ureueng, kapeusapat ju ureueng, kapeusapat, kapeusapat mandum." Peunoh keudè kupi. Teungoh duek-duek keudè kupi, ya ka pastilah, caleg ka pasti tanyong, "Nyoe ngon yue boh, nyan cit ka tapreh-preh nyoe." Kheun lé awak nyoe ka bunoe ka geurah, "Yue boh, yue boh." I caleg, teuh teungoh peunah ijih jih. Itanyoe agak tapeumanyang blang ngon ateueng biôh. "Boh, keu weng boh manok peue boh?" I caleg ka ngieng-ngieng sampéng, ka keumah keu. Ureueng lam keudè kôb jai, sidroe-droe peuet boh boh manok. Ikei cang tutong geureupoh-geureupoh manok keu nyoe. Di ureueng peusan bunoe ikheun lom bak ngon ni. Hai, yue boh, yue boh, ju, ya, hai. Peue, peusan ju. Oke. Oh, ka jeuet droe ku kan, Nurdin, Nutrisari Dingin. Macam dum bahasa ureueng nyoe. Weng boh manok na nyang pakèk jamu cap tupèe. Weng ju, ikheun lé caleg, "Ya Allah. Ya Allah, neutulông hamba, ya Allah, kali nyoe. Kèe meunyoe kuteupeu nyoe peue gampông lé, kèe tupèe mandum nyoe utang. Meunyoe kuteupeu maté kèe nyang kujak. Nyoe atra ka tapeusan keuneuk wèh, hana meu'oh sagai teunak kèe lé nyoe." Peusan, peusan, peusan mandum teungku. Geutarek rukok caleg. Caleg payah hemat lah bacut, karena kan keuangan untuk print spanduk meuhai that nyan. Payah hadé-hadé payah pih. Kheun lé awak nyoe, "Laén dah rukok goe, Pak Caleg?" Hei, apa nyan kan? Putra tamu habéh-habéh that memang habéh peue nyang na payah buloe kali nyoe. Rukok-rukok payah hemat bacut. Mai kamoe hana rukok. Kan, kan, biasa pih hadé. Beureukan si até tapéh tapi hana biasa pih hadé. Keunoe nyoe, latih caleg meunyoe kuyue cok laén meuramah kée lom. Man caleg hana bi rukok. Ka lôn bi neupiep jikon bèk nyan. Laén peue teuma tapi Marlboro lah. Marlboro teungku rukok seumeter tanoh. Adam deh saboh bungkôh, ipiep dah sibak bak sapo. Icok manfaat, ineuk deungon ulèe caleg. Marlboro saboh, Samsu Balot saboh, lhèe goe limong na, keu caleg ka maté kée. 75 ribèe saboh. Meunyoe na 10, 750 ribèe. Ka maté kée kheun lé caleg. Meunoe mantong ho ureueng meukat cikira, bèk lé kira gohlom abéh trok ureueng. Meutuji beu abéh ban saboh gampông keunan. Teungku nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, meunyoe ka lheueh pernah keujadian droeneuh nyang model meunan teungku, neujak seutôt ju caleg, neujak pulang péng caleg, hareuem neupajoh ateueh meuzalimi ureueng laén. Keuneuk keu rukok teungku na kulakée tu, jak pulang jak rukok gob. Nyang hinan phon teungku. Hayeue that, neueu kalon, lôn pernah lôn sampaikan lam dakwah teungku. Pernah lôn sampaikan. Apabila rakyat teungku dari segala penjuru ka dikunci ekonomi teungku. Ekonomi ka dikunci nyoe oleh peureté pejabat-pejabat tinggi negara. Dikunci abéh. Kon ka deuk-deuk han tanyoe, deuk-deuk nyoe-nyoe kon, bahan makanan iék, minyeuk iék teungku, dub nan ka seungsara geutanyoe. Beutingat, ini adalah awal gambaran keluarnya Dajjal. Nyang beutingat droeneuh. Awai watèe ineuk teubiet dajjal, keuangan geutanyoe serba memang meurosot that. Óh lheueh nyan bahan makanan pokok, na péng hana ngon tabloe, serba ipeususah ureueng teungku. Kenapa? Karena Dajjal watèe iteubiet imè bantuan. Nyoe sabe lôn peugah. Watèe lôn peugah meunoe teungku, bèk neupike droeneuh nyoe keu gura-gura tapeugah haba kon teungku. Pernah saya sampaikan kan, pernah. Mungkin teuingat droeneuh dalam video-video nyang ata bak beliau nyoe. Nyoe meunoe mi meutuwah, ipeusapat ureueng lé dajjal, ipeuteubiet bantuan. Nyoe sabe payah lôn ulang. 12 jaroe dajjal nyang meunoe ihah. Siblah blah jaroe, blah noe PKH, blah noe BLT teungku. Iba u teungoh-teungoh masyarakat teungku. Itanyong soe nyang gohlom meuteumé PKH ngon BLT, mandum tunyok jaroe. Walau ka lheueh, beumeuteumé dua goe sapo. Nyoe ban cara teungku. Nyoe gambaran ka geupeudeuh lé Allah. Peu kheueh han teugambarkan bak pandangan geutanyoe? Nyoe neukalon teuk haba lôn nyoe peukon teungku meutuwah. Akan trok awaknyan hana lé teumakot, teutap berbuat keuzaliman. Ipeubuet meulanggar deungon atoran agama Allah hana peureulèe teumakot. Seolah-olah buet sogok menyogok ini sudah lumrah. Ya Allah, pakon keujadian meunoe lam nanggroe lôn, ya Allah. Ya Allah, lôn peugah bak droeneuh, kamoe rakyat Aceh, ya Allah, meungadu bak droeneuh. Meunyoe nyoe hana lé teumakot ureueng Aceh dalam bab sogok menyogok, apakah itu kelakuan caleg ataupun kelakuan timses, ya Allah, neugok-gok Aceh nyoe beukareuna Allah Subhanahu wa Taala, demi keumuliaan buleuen Rajab, demi keumuliaan buleuen Syaban, dan demi keumuliaan buleuen Ramadhan. Neupeugleh, ya Allah, neuyok-yok Aceh nyoe, neuyok-yok. Brat that gat klo ka batat. Neukalon teungku meutuwah, sang-sang lagèe buet ka lumrah, ka jeuet meunan sang-sang. Hana lé teumakot keupada Allah. Nyan teutap pasukan-pasukan nyang dikirém lé Dajjal teungku menjelang-menjelang suboh. Maka jih boh nan ngon seurangan fajar. Nyan teubiet di pasukan-pasukan teutap awak-awak preuk-preuk péng nyan teutap jih na gaji droe. Hareuem neupajoh teungku meutuwah. Peu kheueh péng nyang neujok keu gob atawa droeneuh, gaji droeneuh bak neukeureuja nyan teutap hareuem, hai bansa lôn nyang mulia. Neupiôh keudeh dalam bab nyan teungku. Man teungku sigoe tapajoh péng awaknyan, 5 thon ipajoh péng tanyoe, bèk neupeugöt kurs lagèe nyan teungku meutuwah. Kurs nyan kurs hana beutôi teungku meutuwah. Jih nyang ka iut singoh lakèe tanggong jaweueb lé Allah. "Inna sama'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Teutap geutanyong lé Allah. Han geupeuleueh singoh masalah teutap akan menimpa mereka. Makanya ureueng syik lôn surot keudeh. Ateueh nama nyang ka ditawarkan péng, péng bèk neucok, ureueng bèk neutôb. Nyan meunan teumak lôn. Meunyoe ka teucok teungku. Seubab nyoe ka lahé lom teungku, ka na huköm teuk. Nyang ka leupah, ka na cara teungku untuk peuhaleue péng sabu nyang ka leupah. Nyoe ka na cara untuk jeuet sogok. Na cara teungku. Nyoe akan laén laju-laju. Agama Allah seumaken akhir zaman, seumaken lagi iku-tikoh. Nyang lôn keumeuk tanyong, siapa yang bertanggung jawab terhadap lagèe nyoe neupeugöt agama Allah? Lagèe nyoe keu agama Allah ban nyang galak pikeran droe neupeugöt. Soe tanggong jaweueb? "Wattaqu fitnatan la tusibannal ladzina zalamu minkum khassah." Takutlah kepada bala malapetaka fitnah yang trok daripada Allah. "La tusibannal ladzina zalamu minkum khassah." Han lôn khususkan bala nyoe kepada mereka yang melakukan kemaksiatan, kepada mereka yang melakukan kemungkaran, han lôn khususkan. Tapi apabila terjadi praktek-praktek riba sogok menyogok lam gampông nyoe, ban saboh gampông geusampôh lé Allah. Mi meutuwah beuteumakot mi. Dak teukeudi geukirém bala lé Allah. Nyoe geutanyoe puasa-puasa memang puasa yang tidak menentu mi meutuwah. Ha? Beutasayang apabila Allah Subhanahu wa Taala mi meutuwah mantong geubri keuseumpatan geutanyoe dalam buleuen Rajab, mudah-mudahan beutateumé tamong dalam buleuen Syakban. Mandum peristiwa di setiap bulan nyan mi meutuwah beutateupeue, apabila abéh buleuen Rajab kembali ke hadapan Allah. Rajab teumasok buleuen, meunyoe bahasa Aceh, buleuen klo. Buleuen Rajab teumasok buleuen klo. Tapi kon klo droe. Buleuen Rajab keistimewaan, yaitu geupeuklo lé Allah mi meutuwah. Karena Allah sayang that mi kepada geutanyoe umat Muhammad. Neukalon peristiwa kejadian dalam buleuen Rajab. Ketika tutup buleuen Rajab memasuki 1 Syakban, Rajab kembali ke hadapan Allah. Di hadapan Allah mi, jiwoe jipeugét laporan, "Ya Allah, lôn ka selesai di alam dunia, lôn kembali bak Droeneuh." Neutanyong lé Allah, "Apakah engkau mendengarkan sesuatu daripada umat Muhammad yang melakukan kemaksiatan? Apakah engkau mendengarkan sesuatu yang dikerjakan yang bentuknya yaitu merupakan bentuk kezaliman, yaitu dalam kalangan umat Muhammad?" Neukheun lé buleuen Rajab, "Tidak, ya Allah. Kebesaran-Mu meliputi dari segalanya, ya Allah. Ya Allah, lôn teupeue, ya Allah. Droeneuh nyang Maha Kuasa ka neutôb peundengaran lôn, yaitu dikhususkan kepada umat Muhammad yang berbuat kemaksiatan, berbuat kezaliman dan kemungkaran." Mi, dub nan istimewa buleuen Rajab ketika kembali ke hadapan Allah. Nyang deuh lam buleuen nyan segala bentuk amal-amal kebajikan saja, nyang laén geutôb lé Allah, supaya bék deuh geutanyoe mi meutuwah ureuëng nyang peubuet brok. Nyoe akan berganti daripada yaitu buleuen Rajab memasuki kepada Syakban. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahrul ummati." Rajab buleuen Allah, wa Sya'bana syahri, Syakban buleuen lôn, wa Ramadana syahrul ummati. Adapun buleuen Ramadan adalah buleuen keistimewaan kepada umatku. Mi nyang meutuwah, marilah di sisa-sisa buleuen Rajab nyoe, lôn mengajak kepada seluruh hadirin mi dan ayah yang berhadir, ya. Malam nyoe mantong buleuen Rajab mi. Walau geutanyoe hana pernah tapuasa, siuroe tapuasa laén pahala, dua uroe laén puasa. Lôn nyang teuingat that mi, tujoh uroe tateumé puasa lam Rajab, Allah Subhanahu wa Taala geutôb tujoh boh pintoe neuraka keu geutanyoe. Lapan uroe tapuasa lam buleuen Rajab, Allah geubuka lapan boh pintoe syeuruga keu geutanyoe. Terus mi meutuwah, na nyang puasa sibuleuen, na nyang sulok sibuleuen lam buleuen Rajab mi meutuwah. Maka nyoe mantong kesempatan lôn ajak mi. Pertama, saya mengajak diri pribadi saya sendiri, mi. Malam nyoe ketika neuwoe, neutueng uduk nyang gohlom salat Isya, neu Isya ilée. Óh lheueh nyan mi meutuwah neuduek keu u barat dalam keadaan beruduk, neubacakan surat Al-Ikhlas minimal 12 goe mantong mi meutuwah, minimal. Tapi kalau maksimalnya sebanyak mungkin. Kenapa? Karena dikisahkan, yaitu na sidroe ummi atau ibu-ibu, suami ka meuninggai, tinggai lah gobnyan ngon cucoe geuh saboh tok. Mungkin ka kayém neudeungoe kisah nyoe mi meutuwah. Di gobnyan asai itamong, yaitu 1 Rajab, nyan ka sibok. Sibok mi meutuwah. Asai ka itamong buleuen Rajab ka sibok. Apakah daripada kegiatannya itu dikurangi yang menyangkut dengan keduniawian? Geupeukureueng. Beliau lebih mendekatkan diri kepada yang nilainya akhirat. Maka mi meutuwah malam, i gobnyan geuneuk beuet Quran meudeh, pi gobnyan hana that gét lancar. Ya kan? Nyan le geutanyoe mi. Tapi bék taboh keuseumpatan gara-gara tanyoe hana lancar Al-Quran. Umi nyoe geubiasakan dari 1 Rajab mi. Watée neuéh malam neubaca surat Al-Ikhlas. Kulhu. Bèk teuk sampai won tanyong bangon. Galak di amalan nyan. Al-Ikhlas nyan peue ilée? Nyang keu kulhu. Itanyoe memang meunan mi meutuah. Bèk ilée droe na dak lôn jameun meunan cit bak rumoh sikula pernah geutanyong lé guru. Soe nyang jeuet surat Al-Fatihah? Teudong lôn, geulasa bak min jeuem. Padahai ka jeuet di nyoe. Hana soe jaweueb. Dudoe geutanyong teuk lé ibu tingat keu almarhumah nyan lam lakée bluah kubu. Geujak bak lôn. Hai! Hanjeuet, rugoe aneuk teungku. Kon tam tadeungoe pih surat Fatihah. Hai Alham. Oh, Alham neupeugah. Nyan nyang droe lôn masalah mi kan. Nyang meunan cit geutanyoe, watée takheun surat Al-Ikhlas, beupaih ju bak kulhu, neubaca mi malam nyoe ju neupeuphon. Ha? Neurutinkan dan neutimbulkan rasa kecintaan geutanyoe kepada kalam Allah. Mi meutuah ayah berbahagia, neubacakan beuikhlas, bacut-bacut, namanya surat Ikhlas, neubaca beuleubeh ikhlas lom mi meutuah. Sikrek-krek neubaca. Cuman kulhu watée tabaca teungku bèk tajam. Aneuk bak sama-samadiyah lawét nyoe hana meurat até teupih. Bilong watée lôn jak bak samadiyah meujan-jan pukuak woe ilée droe ku kiban. Seubeut iya teuh takot kana pahala surat Al-Ikhlas tabaca kulhu takirém kan. Hadiyatan balighatan wa rahmatan minka nazilatan nuqaddimuha wa nuhdiha ila hadratin Nabi sallallahu, kudeh bak Nabi lom beuhe that nyoe. Watée tabaca kulhu bèk tajam. Sikrek-krek jeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillah. Nyang meunan maksud lôn mi. Bèk tajam-tajam that. Hai, meunyoe peureulèe neuneuk kalon baca kulhu tajam, samadiyah tajam, neupreh ureueng gasien meuninggai. Nyan kon fitnah, ék lôn peutanggong jaweueb nyan. Ya, asai ureueng gasien meuninggai cukup tajam kulhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hu, mingku, mingku. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad, lam yalid walam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Ilôn janjian kan hana lé lôn kheun, putra kai peugah. Gawat that agoe game model tulisan halôh gasa na. Wo, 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 watèe meuduk. Neusimak nunggu bèk sang jeuet keu fitnah, neusimak nyoe keu lôn peugah. Bak ureueng gasien. Ci keu meunyoe bak ureueng na péng, memang peungaroh nunggu. Ha? Donya nyoe memang peungaroh that keu ureueng na péng. Nyang bupat sagai nunggu. Meunyoe ureueng gasien peugah haba, beubeutôi salah. Ka beutôi nyang peugah. Nyoe buleuen Rajab bak keudè. Nyoe buleuen Rajab seumbahyang bèk tatinggai-tinggai. Kana ureueng kheun lam keudè. Hai, idéh meunasah ceuramah. Keudè kan beutôi nyan. Ci meunyoe ureueng le péng ngon dua, beusalah beutôi. Duek tanyoe lam keudè kupi ramé-ramé, tamong ureueng kaya saboh Pajero Sport trok keunan. Itamong ju lam keudè jih itoh geuntot ngon gak raya. Buak! Ibu dah manyong, soe toh geuntot, soe toh geuntot, soe, soe. Keu manyong ka duek keudè nyang treun Pajero nyan. Mangat bèe. Langsong mubalek mangat bèe. Sabab ureueng na péng. Nyan aléh ka jeuet keu huköm alam hana kutupat sagai droe ku nyan. Ya, ureueng gasien meunyoe hana deuh meunasah, mupép-pép teungku imum dari suboh sampai suboh singoh beungoh lom. Ci meunyoe ureueng kaya hana jak u meunasah, alah nyan sibok le that proyek. Kiban han le proyek teuma, asai ka ureueng meugah ka 2 juta keu geutanyoe, seungab geutanyoe. Peungaroh péng memang luar biasa teungku meutuah. Nah, bèk lé lagèe nyan maksud lôn. Saban lah mandum geutanyoe. Neubaca surat Fatihah perlahan-lahan mi meutuah. Ada apa? Fadilahnya luar biasa. Dalam riwayat yang lain juga diceritakan, neukalon fadilah surat. Nyoe tapeugah nyoe fadilah surat Al-Ikhlas lé. Paneuk, tetapi manfaatnya luar biasa. Suatu ketika, na ureueng meuninggai, rombongan jak mé jeunazah, rombongan jak mé jeunazah ramé-ramé. Tiba-tiba di persimpangan, neukalon Rasulullah, Nabi geutanyoe nyang mulia juga melintas. Neukheun lé ureueng nyang ba jeunazah, "Hai Teungku, Nabi geutanyoe tanyoe." Rasulullah, "Nyoe." Meuseu talakée beliau sebagai imam salat. Oh, beruntung sekali mayat nyoe, beruntung that. Lé tiep ramé-ramé, "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Apa na? Dari pane? Kamoe adalah iring-iringan pengantar jenazah, ya Rasulullah. Apa na hai? Ya Rasulullah, meunoe. Menurut pengakuan dari ahli keluarga, beliau meminta engkau, wahai Rasulullah, untuk menjadi imam salat jenazah. Neubalek Nabi geutanyoe mi, neukalon jeunazah. Na utang jeunazah nyan? Lôn tanyong lé, ya Rasulullah, lôn tanyong lé. Hai, keluarga, jeunazah nyoe na utang? Ikheun lé ureuëng beuet, dum nyoe utang. Kheun lé ureuëng nyoe kiban cara tapeugah bak Nabi nyoe. Rasulullah cit kan teupeue teungku, ini syariat. Ngat lahé syariat keu geutanyoe. Neubalek lom, "Ya Rasulullah, malée lôn peugah. Meunurot peungakuan keuluwarga, le that utang nyan." Le, dong imum keudroe, seumayang keudroe. Beurangkat Rasulullah, nyan dum hana galak ureuëng maté dalam keuadaan keubah utang. Tapi ketika Rasulullah berpaling teungku watée neujak, tiba-tiba turun malaikat Jibril, "Assalamu alaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam, Jibril. Peue na haba?" "Ya Rasulullah, Allah memerintahkan engkau untuk dong salat jenazah mayat tanyoe. Tetapi kan dia mati dalam keadaan meninggalkan hutang." Utang ka geubayeue lé Allah. Allah nyang bayeue. Droeneuh geupeurintahkan geuyue dong jeuet keu imam salat jenazah. Sigohlom neubeurangkat, Rasul pun bertanya kepada malaikat Jibril, "Wahai Jibril, bolehkah engkau memberitahukan kepadaku dengan sebab apa Allah membayar hutangnya?" Dengan sebab neupeugah lé Allah, di penghujung sigohlom maté teungku, dia sempatkan membaca surat Al-Ikhlas simalam 1000 goe dalam keadaan berwudu. Sehingga mi meutuah nyang berbahagia, ureuëng nyoe ka meuninggai teungku. Nyan neukalon teuh Allah keureuja. Ureuëng nyoe ka meuninggai, tapi gohlom peugét peungumuman. Ureuëng nyoe ka meuninggai. Peungumuman gohlom peugét. Allah Subhanahu wa Taala mi meutuah neupeurintahkan malaikat Jibril untuk menyamar sebagai gobnyan nyang teungoh meuninggai nyan, teungoh meuninggai nyan. Ngon soe geumutang? Contoh, umpamanya ngon Bapak Sekdes. Neujak malaikat Jibril bak rumoh Bapak Sekdes deungon jumlah uang péng sah, péng rupiah sah. Nyoe bahasa geutanyoe. Neupeugah teuk malaikat Jibril, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Neuteubiet Pak Sekdes. "Waalaikumsalam." Oh, droeneuh. Utang hana bayeue-bayeue. Nyoe reuncana lôn nak bayeue utang droeneuh. Sang raut wajah laén droeneuh goe. Lôn bék sampoe eunteuk geutagih lé Allah di yaumil qiyamah, lôn teumakot. Maka lôn bayeue utang dan bék neupeukumat, leubeh ngon kureueng neupeumeu'ah desya lôn, kareuna ka teulat lôn bayeue utang droeneuh. Alhamdulillah. Terima kasih banyak, kan bayeue, alhamdulillah, lôn teurimong. Beudôh teuk. Geubeurangkat malaikat Jibril. Neukheun lé Pak Sekdes nyoe. Peue keuneuk woe bak Allah agak nyan? Ban muruk wajah sang keu geuthée, sang keu keuneuk meuninggai, gak bayeue utang bagah-bagah. Teungoh geupike-pike meunan, barô deuh, tiba-tiba deuh bak meunasah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Pak Sekdes nyoe teudong nafah geuh. Ban geupeugah ka geuwoe bak Allah, syedara geutanyoe, "La ilaha illallah." Terakhir berarti geujok utang keunoe gohlom. Padahai kon lé gobnyan, malaikat Jibril nyang ban geupeumulia lé Allah bagi nyang mengamalkan surat Al-Ikhlas. Miang meutuah, neupatéh bék. Kon saboh teumpat lôn peugah kisah nyoe. Baroesa awai-awai tamong buleuen Rajab lôn pidato idéh Pidie beun patéh lôn. Hana geuwoe ureuëng nonton pidato sampoe poh 2. Teuingat lôn gawat that masyarakat inoe meuhai woe-woe nyang gohlom abéh dakwah. Teunyata kon, ipreh lôn ineuk tanyong padum goe tabaca teungku. Beugai lôn munong kali lôn peugah 1000 goe, meuseu tates-tes ilée malam nyoe teungku kiban. Hai, berarti meunyoe neutes-tes, adak bayeue utang, tes-tes jugalah. Ya kan? Beusungguh-sungguh karena Allah geubayeue utang. Nyoe bagi nyang galak-galak mutang kan deungoe, singoh tamah lom jibeuleu-leu. Mandum ka lheueh geubaca-baca teungku kan. Wah, hana geubayeue-bayeue lom lé Allah. Awak nyoe na ijak ngon mé-mé parang bak rumoh kée ku. Berarti droeneuh mutang supaya geubayeue lé Allah. Perbaiki ibadah salat, sembahyang ilée. Ah, nyan neubaca teuk jih, baru geubantu lé Allah. Ya, konsekuensinya kan demikian. Sembahyang ilée, nyan baca teuk. Maka ureuëng Syiah meutuah nyang berbahagia, watée lôn ajak geutanyoe sama-sama malam nyoe sempatkanlah membaca surat Al-Ikhlas 12 goe minimal. Karena dalam riwayat itu diceritakan, gobnyan tinggai tok ngon cucoe. Itamong buleuen Rajab, geupeugleh droe, malam geuneuk beuet Quran hana gét jeuet. Geubaca surat Al-Ikhlas 12 goe nyang ék, gobnyan ka tuha. Éh di gobnyan. Hana sakét peunyakét meumatikan, hana. Contoh, keunong kolesterol, gula darah, ginjal, nauzubillah, hana keunong peunyakét. Tapi namanya ahli ibadah, ureuëng nyang tekun dalam ibadah. Nyan watée keuneuk-keuneuk meuninggai Teungku, awoh. Awoh bacut, bacut, leumoh, leumoh. Geuwasiet bak cucoe geuh. Hai cucoe lôn, bak adat lôn rasa lôn ka troh watée keuneuk woe bak Allah. Lôn peugah bak droeneuh hai cucoe, meunyoe teukeudi troh ajai lôn, lôn woe bak Allah, maka bék taseumiyueb lôn deungon ija kafan barô. Tacok seuleukom lôn nyang lôn peukayém ibadat deungon nyan, dan lôn utamakan seuleukom nyan dalam buleuen Rajab, nyan ngon seuleukom nyan taseumiyueb lôn. Neukheun lé cucoe, "Mami, bukankah seuleukom nyan kôb brat ka useueng ka tuha?" "Beutôi, lôn jeuet ngon nyan, lôn neuk hadap Allah deungon keumuliaan." Teuingat lé cucoe, ék tajeuet peugét. Nyang malam nyan mi dihantui lé peurasaan oleh bak cucoe, ék tajeuet bungkôh ngon seuleukom nyan, kiban kheun masyarakat. Malam teungoh geuseumiké nyan keuh trok Malik Mawöt gom dua. Teutrok Malik Mawöt tiba-tiba gobnyan hana angén, hana sapeue, hana teukeujot, hana meuseksa Teungku, sakratul maut tiba-tiba. Dengan gaséh sayang nyawöng pun keuluar. Teuingat cucoe. Teungoh geuseumanoe-manoe nèk. Nyoe ija kafan lagée geuwasiet laju. Iban cara tapeugah, meunyoe ngon ija seuleukom tuha nyoe tapeugét keu kafan. Ti teunaké lé keutua gampông. Ureuëng aja kah, manyak kheun ka geuhira lé mami nyoe. Lagée nyang meuninggai, meusikrek ija kafan, hai ka bayeue kah, hai ka pajoh péng. Serba salah. Sidroe kupina péng. Alah, cok ju péng jih, bloe ju ija kafan barô, bungkôh ju. Watée lheueh seumiyueb Teungku meutuah, lheueh seumiyueb, malam phon laju Teungku, han teungoh éh. Seolah-olah ikalon keudroe, kubu nèk teubuka dua mi meutuah. Teubiet dalam keadaan meunangis. Neukheun lé nèk, "Hai cucoe meutuah, cucoe lôn, apakah kurang kasih sayang nyang lôn bri lawét nyoe, hai cucoe meutuah? Pakon wasiat lôn hana tautamakan, engkau lebih mengutamakan keinginanmu. Pakon meunan cucoe, seudeh that lôn. Hana lôn lakée laén bak gata, tolong neubalot tuboh lôn ngon ija seuleukom tuha. Itu permintaan terakhir. Pakon han tapeuturot meutuah?" Nyan lagée sang meupeutamong bak sot lom meutôb lom kubu mi meutuah, teukeujot cucoe geuh. Geubeudôh cucoe geuh nyan mi meutuah, teungoh malam nyan geubeudôh geuplueng keudeh bak jrat. Geucok catok geukueh, "Lôn meurasa beursalah, lôn meurasa beursalah. Nyoe malam nyoe keuneuk gantoe ija kafan nyan ngon seuleukom. Kareuna gobnyan sayang that keu lôn. Lôn manyak ka meuninggai yah, ka meuninggai mak ku, tapi rayeuk bak mami. Nyoe lôn neuk peuseunang até mami." Jikueh mi meutuah. Seumaken ikueh, seumaken ikueh, hana lé tanda-tanda mi nyang meutuah nyang beurbahagia. Hana lé tanda-tanda jenazah itu masih ada di alam barzakh, luar biasa mi. Sampai mi meutuah watée lheueh jikueh, papeuen na, ha, papeuen lieng nyan, jibuka papeuen hana lé, ija kafan ureuëng hana lé mi meutuah. Peue atra ikheun iduek cucoe lam alam barzakh mi meutuah lam kubu. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana, ho neuba jasad nèk lôn, ya Allah. Iteubiet sue dalam ceulah-ceulah tanoh mi meutuah. Tidakkah engkau ingat, wahai hambaku, siapapun anda, siapapun kalian dari kalangan umat Muhammad yang memuliakan malam Rajab adalah bulanku, bulan Rajab, buleuen lôn, kata Allah. Soe beurangkasoe jeuet nyang peumulia buleuen Rajab, tidak akan kami biarkan jasadnya sendirian di alam barzakh. Geucok pulang lé Allah mi, geuteumpatkan pada tempat yang begitu mulia. Subhanallah. Inilah pelajaran. Lam buleuen Rajab bék neusia-sia mi, tapi meunyoe ék mi, meunyoe ék, meunyoe nyang gohlom pernah meusiuroe abang-abang lôn, adik-adik lôn, kakak lôn nyang meutuah, nyang berbahagia droeneuh, lôn ajak droeneuh malam nyoe singoh mi meutuah. Meunyoe emang hana terbiasa, karena bulan Rajab untuk melatih diri dari berpuasa, membersihkan hati. Sya'ban juga demikian, untuk kita mendapati akan datangnya bulan mulia, yaitu bulan Ramadan. Talatih tapuasa teungoh uroe, teungoh uroe mi. Nyoe teuh lôn ajak meunoe, roh lôn berarti. Nyoe pat syahya nuraka mi meutuah tameulakée bak Allah beusejahtera di dunia dan akhirat. Ma, beugeulipat gandakan memang luar biasa pahala ureuëng nyang memuliakan buleuen Rajab. Malam nyoe mi taniet sawoe ju. Singoh tacok puasa siuroe, meunyoe ék dua, Meunyoe han ék cit dua, han ék cit lhèe, bah hana trép lé 27. Lhèe uroe teuk Teungku meutuah. Setidaknya na lah singoh siuroe geutanyoe lam buleuen Rajab mi meutuah. Tapuasa singoh siuroe. Man Teungku han ék, beuneuk éh jeuet i rumoh. Kiban lom keuringanan. Lheueh taniet puasa, tapajoh sawo dua neuk mi meutuah, tapreh solat suboh, lheueh suboh tawiet-wiet siat. Taurôn broh-broh, tapeusibok rot ya agam-agam, neubantu peurumoh. Ya, neupeudeuh lah keubaikan-keubaikan biôh, walaupun buleuen-buleuen laén sering keunong trom peurumoh, kan. Ya, singoh beungoh beulagak keugiatan. Keugiatan beugöt that-that mi meutuah berbahagia. Han trok cit keupada dua uroe keumudiannya, setidaknya singoh hameh lagak that mi meutuah. Tacok puasa singoh. Malam nyoe tabiasakan ju lidah untuk membaca, taperbanyak bacaan istighfar ataupun surat Al-Ikhlas, dan kita tutup dengan banyak berselawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan apa yang kita kerjakan di bulan Rajab ini, Allah masih memberikan peluang kepada kita untuk mendapati bulan kemuliaan di depannya, bulan Nabi kita nyoe mi. Buleuen Allah meureumpok keumuliaan, buleuen Nabi juga meureumpok keumuliaan.